Pamiarsa, Dinas Perhubungan Kabupaten Badung ngamargiang uji coba rekayasa lalu lintas ring Kerobokan Kelod, Kecamatan Kuta Utara, ngawit tanggal 14 Desember, galah Kuta Semeng. Uji coba rekayasa lalu lintas inucap pacang kamargiang salami abulan. Ring wewidangan Kerobokan Kelod, salami puniki sering kapanggih kahanan macet sakadi ring Jalan Tangkuban Perahu, Catuspata Petitenget, Jalan Raya Kerobokan, miwah margi sane lianan, sane ngawinang Dishub Badung antuk ngamargiang uji coba rekayasa lalu lintas. Asapuniki indik video uji rekayasa lalu lintas inucap. Ring pamargin paletan kapertama, kantun akeh krama sane mamuruk lalu lintas sane sampun mapasang ring sawatara genah ring Kerobokan Kelod. Nampenin pikobet inucap, petugas Dinas Perhubungan Kabupaten Badung pacang ngamargiang sosialisasi saha ngicenin panguruhan majeng krama indik mauwahnyane arus lalu lintas sane kamargiang. Kami tetap memberi sosialisasi secara humanis kepada warga atau pengendara, pengguna jalan, untuk memahami perubahan arus ini. Nah, selanjutnya, hari ini kami masih bisa memberikan keluasan kepada mereka untuk sambil menjelaskan peraturan yang ada. Salami uji coba, Dishub ngaptiang majeng kramane, mangda ngresepang becik kawentenan peta rekayasa lalu lintas sane sampun kasobiahang, tur anutin pawaras saking petugas ring lapangan. Uji coba rekayasa lalu lintas pacang mamargi salami abulan. Selanturnyane, asilnyane pacang kaselehin olih Forum Lalu Lintas miwah Angkutan Jalan Kabupaten Badung, sadurung kadadosang arus lalu lintas permanen. Winata, Bali TV.